Gentiment promené avec des couleurs vives, des flasques, 10 flacons de parfum à l'orange et au lait, à l'urine d'ours noir des cachettes, avec ses boucles, ses ceinturons cuivrés ou en sky blanc qui captent l'œil, et encore des couleurs, encore de jeunes tissus, de meilleurs parfums, d'autres essences de fleurs, avec assez d'urine pour séduire l'ouvrier, mais aucune lèvre blanche, aucun sourire de biche ou de jeune fille heureuse, ainsi promenée. On lui fait voir celui qu'elle aime, en court short et peigné, parfumé. On l'installe dans le petit van qui rend plus vives les rues, rapides les marches des passants et plaisants les klaxons. On lui fait voir son préféré qui miaule ou manipule du plâtre, suspendu au treuil d'une grue. Un jeune garçon qui lui ressemble assez et qu'elle appelle Émile, Fabien ou Jean-Fabien, selon que je suis furet, dit-elle, cougar, ou pire encore. Et l'ouvrier s'appellera Jacques, il s'appellera Fabien ou Karl et travaillera dur, aisselle, d'autres chemises faisant foi, à tordre. Midi venu, il prendra tout de même sa pause, très beau le jeune amour de Césarine, et aussi un café au lait, aussi une cigarette. Elle, petite pourriture, boira son lait russe à la table voisine sans du tout le sucrer. Et longtemps, elle observera son jeune amour, ses cils volant vers lui, lentement, sans bruit, sa langue roulée en oiseau de feu. Or je veux de l'amour, et qu'on me l'amène et qu'on me le rende. On partirait pour la grande ours, pour la clairière avec nos fouines, et qu'on me le donne frais avec une grande pincée de sel et un petit pain noir que je peux mordre. Je peux lécher, je veux vivre avec lui dans une maison de rêve. Celui que j'aime portait des bottes, des longs pieds et les poutres au chantier de la gare sur ses épaules. Celui que j'aime a dormi tout comme moi au beau milieu d'une phrase. En pleine journée, il pleure car il est triste d'un lieu passé. Je l'appelle Jules, ou je l'appelle Jean-Jules, Franck ou Damien. On lui fait voir celui qu'elle aime. Pourtant, parfois, avec ses longues jambes fines de menthe et ses câbles de phasme ou de bois d'allumette, elle voudra s'en aller. Partir, dit-elle, vers Fabien disparu et Charles, emmener mon amour au petit pays de silence, des marges et des lacs frais de mon pays. Mais bien sûr, on la rattrapera. Mais bien sûr, aux arbres, parmi les fruits dont la chair finira rongée par les chenilles tordeuses, on la capturera à la nuit, chaque nuit, à la volée. Ils se retrouveront sous le lierre de la grille ou du tilleul penché. Près des arbres tordus, ils se prendront la main, l'une douce, l'autre coupante comme le carton, et compteront le long du fleuve le nombre de bancs sur 100 mètres, et combien de lecteurs sur chacun, combien de fous joueurs de flûte ou de petits flâneurs oisifs, d'étrangers, d'étrangères, et quel nom et quel sexe pour chacun d'eux, avant de plonger du haut d'une statue de sel dans l'eau fraîche de fin mai. Il ferait un peu frais, mon amour, mon ouvrier, mon petit coq bâtisseur de marsouin, mais tu poserais sur moi tes mains comme un emplâtre, et ton ventre avec elles, ta bouche, tes lèvres chaudes de buveur de métal ou de marre, ton sexe aux courts anneaux de chair, aux fines veines violines. Alors je le poserai le cri de l'amoureuse au fleuve, de l'adorée au ventre heureux, et il n'y aura plus de monde du tout. Il n'y aura plus à m'attacher, car tu seras le centre, le cœur de ma maison, et son jardin fidèle, ma forêt de bambous. Je retrouverai à ton contact le bois d'enfance et mes basses terres, l'épi, l'orage et l'ortie blanche, les tirelires des gousses de balsamine qu'on éclate du pouce et de l'index en riant tout à coup. Elles puent, elles sentent le lait chaud l'été, or le lait se doit boire le plus froid, le plus bleu. Or ta peau goûterait la hache et la corde dont je faisais les niches, les gîtes de mousse et d'eau où mon corps se cachait de l'âge. Et des mains de ma mère, alors toujours mangeuse d'enfants.
On marcherait sur des galets, sur le sable crissant ou coupant de la terre et l'écorce des arbres. Il faudrait toucher des coquilles d'œufs et des épines de pin pour se rendre compte. Il faudrait me passer le lobe aussi, la langue, et plus tard mes deux petits seins pointant l'oiselle sous le nuage, ce mince nuage, ces deux jeunes seins qui te donneraient envie d'enfant, 1032 comme Abraham, une galaxie de petites filles et de jeunes mâles, couchés rouges comme des fleurs. Évidemment que non. L'asile n'est pas un champ de coquelicots, et Césarine n'approchera jamais le jeune homme à la grue, l'adoré au cœur sobre. Elle lavera, par procuration trempera ses lèvres dans le thé pensionnaire, à l'asile, l'usine, l'hôpital peut-être, buvant la fumée bleue en relevant joliment le menton, qui relèvera son nez, ses lèvres et sa petite bouche un peu tremblante, d'où tous ces mots seront chassés.